chicos y chicas, bienvenidos a Isa's Channel. Hoy día voy a estar haciendo una fogata en mi casa, afuera de mi casa. Y voy a estar haciéndola más tarde. Entonces, por favor, quédense pendientes en mi canal y yo les tomo el video cuando ya esté la fogata. Aquí estoy con mi hermano, que dice que él tiene Tomás Channel. Bueno, entonces miren, ahí está la fogata. Entonces quédense en mi canal, acuérdense. Y no se olviden de suscribir. Y nos vemos en un rato más. Chao.